Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Numéro 4 kamma. A ga do nan ca dancira hamme o dome. Nan bugu na ga kuɲi. Na numéro 4 membre ke su xanta. Mali renmun do Senegal renmun do Gambia renmun do Mauritanie renmu. Gamba naxu. A yugu manda yaxarinma. O na bugu na xa susu xanta. O na xa susu kuɲi. A xa na xani sitiye. A xa horaxu. A xa yimme tuye. A xa hinnaye. A xa sadaxa bugande. Katta xa sumpunŋa. A da xa xati. O na bugu na xa su ka humanten kuɲi. Na xa tiga, na xa mama. An go taxe su di. Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée, o kuɲinden ŋo katta susu ka humanten ŋa, a yigo nda yaxare. A ga do nan ca dancira me a na dome numéro 4 kamma. Hamayen da me rabaga. Na ɲoma bugu nan cehe. Hamayen da me rabaga. Na ɲoma bugu nan xantandi. O golle ŋa kiyendi, o golle ŋa wurondi, o se kolla ɲeran paxe, gamba naxu. O golle ŋa kiyendi, o golle ŋa wurondi, o se ko kera ɲeran paxe, o rago kebe dabarni. O na dabarni ti gamba naxu susu wayi. O nta yigo bakadi, o nta yaxare bakadi. Awa xodnen toyi gamba naxu di. O kuma sere su ŋari gamba naxu di, o go sere be xonno, ken tano. O nta yigo xonno, o nta yaxare xonno, gamba naxu di. Xota tini xonnen toyi. Nan cehe katta xa susu ka humanten ŋa, banen bane, yigo a do yaxare, lemine a do xirse. Laxabure ga na ri jangallenmen ŋutu kandi, a xa maxa taxu na toxa maxa nanti jangallenme ɲani, xumbana ga na ra na halale ɲa wutu. Mpay sagena di. Sagone tandume do debu tumi, a gamba naxu. Mali gamba naxu en général, a susu ka humante, a yigo nda yaxare. Sénégal gamba naxu, a yigo nda yaxare. Gambia gamba naxu, a yigo nda yaxare. Mauritanie gamba naxu, a yigo nda yaxare. Nanti, laxabure ŋa na tere magari na jangallenmen ŋutu kandi. A xa na xata na ragayi. A xa nda toxa maxa ga na wutu xumbana nda ra na halale ɲa wutu. Xa da xa na xanen citi. O maxa ta ɲa hilloyi. Kubenu ga tegu. I ga kuna. I ga da tahiyon kinŋa, i saxunten ga yi nanti mi ga n kara i toxo ko maxu ɲa di. O no na xanen citi diya. O n cehe kattiya. O ni tera. O maxa ɲexi di. O ni futu. O ni bugandi. Nan ca dancira hamme xanne ɲani numéro 4 kamma. O ga ni toxo yigo kubenu maxa. I go lemu benu sarana. I ɲana habo ko a hasandanoyi. Alla ga ma haqira sire kini lemme be. Xa da xa na xanen citi. Sumpu ke be ga munda no kontondi. O maxa sumpu ke toxi maxa. O n bara. O na futu me, o ga ni futu me, o wi kita, ba o yadina me yaxini. O ga ni futu me, o wi kita. An go sere be xena nda kara ɲa honi. O ga ni futu me, o wi kita. An bayire menti ni kome ɲa yi. An condo me ŋa na mu ɲa hinna ye gamarandi. Kallen ta sumpu ke bakano. Watten ta sumpu ke bakano. Kori nta sumpu ke bakano. Butten bone nta sumpu ke bakano. Xorono sumpu mundu, o n cehe katiya, i no terinka, i no famu, o xonno he, o nti xonno. Komaxun ni gare ɲa yi, komogumaxun ni gare ɲa yi, komon kamanaxun ni gare ɲa yi, ladankomaxun ni gare ɲa yi, fasixaxu ɲa ni, ɲexe ɲa ni, dambi bononde ɲa ni, nan palla ɲimun kutu na giya buga ŋa na loxondi, komo yaxarin puruja, xasu hilli do bito karagi. Nexe na xenpayi, hallankaxu na xenpayi, ɲexuntaxu na xenpayi. Koni xorono sumpu ŋa, o ni sensibiliser. Xoro maxa distance ŋa ro di naxa. Digame be nga da ko vocal n joppera ŋa, nara ko alagarira ŋa. Gambana xususu a kuɲindeni. Madangi bane, yigo gani madangi bane, yaxare gana ŋa madanga ŋa nantani lemine. O sun korosindi don payindi. O maxa kille ŋara laxabure ŋorini janga lemme ŋutu kandi. A da gana dagonda toxa maxa xumbana worini halale ŋutu. Sehetuwano ŋono, i wo ke analysene, i wo ke tunu. Wallahi n caxunte ŋayi, nanti digantuwano ŋono, i go ke analysene, i ga famunu, a gan xawa dabarini na sirondi moxo be kata gambana xure munŋa, i wa dabarini na sirondi. Sehella o serella gana. Nanca dancira hamme xanne ɲani numéro 4 kamma. O na buguna kuɲinde wara, yimmanko ncusu ka humante an ga ɲa yimmanke suyi. Gambanaxu. An ga ni président yi, vice-président ga na ŋa, gambanaxu. An ga ni bureau président yi, an ga ni kahowa président yi, an ga ni groupe wa président yi, ke kuɲinde na kata yimmanke ncusu ayi. A yugu manda yaxari ma, jama nga dunge na sere be suwasi na wara kane. O xirisu ɲani, o ni daro, o ni terinka, o di ngemu. Nta gilla konno, o yimme duru, gambanaxu. O wa ngemu, o na xonnaxu ŋara. Nta gilla konno, gambanaxu. O yimme duru, o na me terinka, o ngemu, o na me dema, o mpinne me, o na me suturi. Nanca dancira hamme xanne ɲani numéro 4 kamma. Na kuɲinde wara Gambia gambanaxu susuyi, na Alayi Manca Traoré, a di xabilancu su kuɲi, na Garawul su kuɲi, na Koyina su su kuɲi, na Sabinkoncu kuɲi, na Sukurunkon kuɲi. A xa do nanca dancira hamme o dome, numéro 4 kamma. A xa n continue sensibilisation ŋa. An go noxu su duna di. O go waxati be di, a go sensenerini katoyi sasa, ken ni banan calle ɲa yi. O no naxanen citi. O na me xanta, na mpinne me, na me dema, na me suturi. Ken ɲa wajibinte na gambanaxu renmen cusuyi, a yugu manda yaxari ma. A xa do naxan sitiye, a xa do dudu xotoye, a xa yimmenu dangani. O mpinne me yi de, o maxa mungu me yi de, o na me terinka, o na me xanu, o xanu yukun kiɲe me yi. Lenki soxuba ke juma, nan bugu, na kuɲinde kiɲa xa susu ka humantenŋa. O na ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O Cheikhn kuɲini Adama Cheikh Umaru Al Bacili, o na kuɲinde wara, na kuɲinde wara Cheikh Sire Dramé, na kuɲinde wara Cheikh Soxunanŋa. Nanca dancira hamme xanne ɲani, o no tremblement de terre kuɲi Cheikh Khalilou Dabo. O na do xabilan cusu kuɲi Mozambique. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.